Aql-aɣ mazal-aɣ nettkemmil akked tejmilin i Yidir si yal tama umaḍal, si yal tama n Tmazɣa. Nwala-d akka atmaten-nneɣ n Libya, n Tunes, n Lmerruk. Tura nruḥ s atmaten-nneɣ Icawiyen. Akkenni ad nwali acu i ttxemmimen s umata akka Icawiyen, ladɣa yiwen umeɣnas akkenni yettwassnen u ixeddmen leqdic igerrzen, ama deg unadi ɣef tutlayt tacawit, wala akka s umata ɣef yidles amaziɣ d tmagit. Waki d gma-tneɣ Suhil Badreddin, ad s-iniɣ i Suhil, azul fell-ak. Azul fell-ak a Racid, azul fell-am ukelli merra dinna, amek i tettilim ukelli dinna, atmaten-nneɣ dinna di Kanada, ttsellim fell-asen. Tanemmirt a Suhil, i wigad ur neẓri ara, Suhil Badreddin d yiwen akkenni uselmad n tmaziɣt di Batna. Yiwen iqeddcen mliḥ si zik, seg wasmi d-cfiɣ akkaki ixeddem leqdic igerrzen ɣef wayen icudden akk ɣef tutlayt, ɣef tmagit, ɣef tɣerma s umata. Daɣen Suhil d yiwen iḥemmlen aṭas anaẓur Yidir. Wi yufan, Suhil, ad d-tiniḍ aḥulfu i tḥulfaḍ mi yemmut Yidir. Ma d-iniɣ, Racid, acu ara k-d-iniɣ? Mi sliɣ s lmut n Yidir, mi nesla, di tazwara ur d-umineɣ ara, tidet, di tazwara ur d-umineɣ ara. Mbeɛd mi neẓra akkenni, neḥzen, neḥzen ukkel, acu ara d-iniɣ, neḥzen. Talsa, mačči ḥaca nekkni, talsa akk teḥzen, axaṭer Yidir, d acu-t Yidir? Yidir d tameddurt. Yidir d tameddurt n tagdan, yessaweḍ awal-nneɣ ɣer umaḍal, yessaweḍ awal-nneɣ, izen-nneɣ ɣer umaḍal. Grâce à Yidir, awal-nneɣ yuɣal yettwassen deg umaḍal. Ṣafi, lmut-nnes, tamettant-nnes, tamettant-is tḥaza-aneɣ, tlaq-aneɣ labas, labas. Aṭas, aṭas. Suhil, ur tettu ara d akken Yidir iḥemmel mliḥ Icawiyen, acku d anaẓur amezwaru, waqila ur cfiɣ ara yella wayeḍ qbel-is, i iɣennan ɣef tegmat gar Yiqbayliyen d Icawiyen s tezlit-nni A uma Acawi. Acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi? D tidet a Racid, d tidet, Idir iḥemmel Tamazɣa ukelli. Yufa, yexdem, déjà yexdem tizlit f Icawiyen, qqaren-as yelli-s, uh a gma-inu, qqaren-ak Acawi. Uh a gma-inu, qqaren-ak Acawi, ul-iw ɣer-k i d-imala. Ya adrar-ik d wedrar-iw, amɣ-d deg yiwen wakal. Yerriɣ-n tiɣri ɣer ɣur-k, ttxil-k err-iyi-d awal. Rriɣ-n tiɣri ɣer ɣur-k, ttxil-k err-iyi-d awal. D uma telliḍ si zzman aqdim deg idammen d iẓuran. Talast am awḥid a uma, teǧǧa-y am ugujil a uma. Yahfawt-nni d-hewwiṭ labas ass-a i t-ttṛaǧiɣ. Ay yerna lḥu ufus deg ufus wa nlaɣa amin llah. yexdem-it tizlit-agi, umbeɛd tuɛaz-d la réponse, tiririt, tinna tacennayt tanaẓurt Dihya, tuɛaz-d tiririt, kker-d a yelli, kker-d a yelli, aqbayli sul yetlaɣa, ccawi say as-d-yuɛa. Tay tiririt n Dihya. Tenni-d Idir iḥemmel Tamazɣa ukkel, yecna-d f icawiyen, u tella lḥaǧa, nekkini mi mlaleɣ akked Yidir, tella lḥaǧa, Yidir toujours i d-iqqar-iyi-d aswir, yenna ḥemmleɣ ad d-aseɣ dinna tmurt icawiyen, yeẓra, isell, yeẓra belli tizlit tacawit llan fell-as di lawan-agi, tizlit tacawit, ṣafi tettidir fell-as uguren ikrusen, acḥal n tikkal, yenna-yi-d, ihḍer-iyi-d f tizlit tacawit, la chanson chaoui, yeɛni f wacu tettidir, f wacu tettɛici la chanson chaoui, yenna-yi-d a Suhil, mi sɛiɣ l'occasion ad d-aseɣ dinna, ad d-aseɣ, mi sɛiɣ tagnit ad d-aseɣ ɣer tmurt icawiyen, yenna-yi bɣiɣ ad ɛawneɣ inaẓuren icawiyen, xaṭer yeẓra acu tettɛici la chanson chaoui. Yesɛa ṛṛuḥ n timɛawna, yebɣa ad d-yefk afus n tallelt i inaẓuren ukkel n Tamazɣa. Ama atan nwala acḥal-agi yecna uked inaẓuren imaziɣen ukkel, yecna uked la Libyenne Dania Ben Sassi, yecna uked yiwet n Merruk tanaẓurt qqaren-as Silya, yecna ukid-sen ukkelli. Idir iḥemmel ad iɛawen, iḥemmel wagi, ṣafi ad ẓren medden belli Idir iḥemmel ad iɛawen medden ukkelli, yesɛa ṛṛuḥ n lemɛawna, iḥemmel ad d-yefk afus n tallelt. Ad t-irḥem Rebbi. Ncallah ad s-nini ad t-irḥem Rebbi, ncallah, ad s-nessaram talwit d lehna. Suhil, keččini melmi temlaleḍ Yidir tikkelt taneggarut? Tikkelt taneggarut, Racid, mlaleɣ-t di yiwet n tmeɣra di Awqas n Imuḍar, ɛerḍen-aneɣ-d dinna di Awqas, yella invité dinna, avec Massinissa, yella programmé dinna, ruḥ ukides, nemlal dinna, yenna-yi-d f le projet-nnes, yaxi, yenna-yi-d f le projet-nnes, la tournée-nnes yellan dagi di tmurt n Lezzayer. Yenna-yi-d ad d-aseɣ dinna ɣer tmurt icawiyen. Ad cnuɣ dinna di tmurt icawiyen. Bɣiɣ ad d-aseɣ dinna, bɣiɣ, mi dinna, xaṭer uqbel, nenna-as ad tased uqbel tameɣra, nenna-as ad tased, ṣafi ad twalid, ad tvisitid la région Chaoui, ad twalid les Aurès, imukan dagi les Aurès. Yaxi déjà asenfar-agi, yaxi nehḍer fell-as nekk yid-k, a Racid, déjà ad k-snemmreɣ tura, tagnit bac ad k-snemmreɣ, je te remercie beaucoup, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣafi d keččini i yellan tefkiḍ-aneɣ tikti usenfar-agi. Maca dinna Racid di Awqas, Idir ṣafi yebda-s lehlak-nni, aṭṭan-nnes ikumaṣi, yebda aṭṭan-nni, yenna-yi-d ma yekkes ciṭuḥ fell-i, ad d-aseɣ. Dommage, atan ur d-yektib ara, ur d-yektib ara, dayen. Iǧǧa-yaɣ. Iǧǧa-yaɣ, meɛna iǧǧa-d, iǧǧa-yaɣ, iǧǧa-d aṭas, aṭas. Yeǧǧa-yaɣ a Racid, Idir yeǧǧa, Ḥamid yeǧǧa-aneɣ, maca Idir mazal yedder, xaṭer Idir mazal yedder, yella ar imir-a, ay ɣen-d-iǧǧa, matta ɣen-d-iǧǧa, axeddim-nnes, tizlatin-nnes, matta ɣen-d-iǧǧa ukkel ad qqimen i lebda, amek i d-teqqar s teqbaylit, ad qqimen i lebda. Aseqsi aneggaru, a Suhil, d akken ad d-tili ahat albaɛḍ wussan tajmilt ay yuɣalen i Yidir, anda yezmer ad ilin akk inaẓuren imaziɣen, donc icawiyen ad ttekkin deg-s ahat. Acu twalaḍ deg usenfar-agi? Asenfar-agi yella asenfar-agi, tajmilt i Yidir, atan nella di tagnit-agi n Covid-19, ṣafi ur nezmir ara amek ad nexdem. Déjà, asenfar yella dagi di tmurt icawiyen, nekkni s iman-nneɣ di tmurt icawiyen, ad s-nexdem tajmilt tameqqrant. Tajmilt tameqqrant, mi ara iɛeddi, ad iɛedda Covid-agi 19, ad iɛedda lehlak-agi, aḍan-agi, ad s-nexdem tajmilt tameqqrant ad tili da di tmurt icawiyen, wa daɣen llan ad s-xedmen tajmilt di tmurt n Fransa, di Kanada, partout. Di Kanada, deg umaḍal akk ad s-xedmen tajmilt. Ad tekkin deg-s tajmilt-agi, ad tekkin deg-s aṭas inaẓuren si tmurt n Tmazɣa, ukelli ad mlumen déjà tagnit, l'occasion, ad mlaymen ukkel inaẓuren n Tmazɣa bac ad rren tajmilt i unaẓur ameqqran agdan yeǧǧan-aɣ Yidir, ad s-nini ṭṭes di lehna. Tanemmirt a Suhil, tanemmirt, s imeslayen-agi ad nas ar taggara n tedwilt-agi, ḥacama ma yella tesɛiḍ akkiki awal aneggaru ad t-id-tiniḍ, neɣ ma ulac ad tt-negzem kan daki. Yella win ad d-terniḍ awal nniḍen, Suhil? Ad k-d-iniɣ a Racid, tanemmirt tameqqrant f usiwel-aya-nnek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa keččini, keččini iqeddcen f idles-nneɣ, tqeddceḍ, tɛawaneḍ aṭas, aṭas inaẓuren, imusnawen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, u wa k-iniɣ tabɣest yeklan, afud igerrzen i keččini i TQ5 Media. Tanemmirt, tanemmirt a Suhil, akka i d-nusa ay atmaten d tiyessetmatin, taki d tanagit n gma-tneɣ Suhil Badreddin, d ameɣnas, d aselmad n tmaziɣt di tmurt n Batna, deg Icawiyen, sya nemlil di tnagit nniḍen ɣef Yidir, i d-yekkan si yal tama n umaḍal, ladɣa seg watmaten-nneɣ Icawiyen neɣ Imaziɣen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.